Et suured konfliktid on just kui ideoloogilised konfliktid, mis siin minu arvates on sisse importitud ja mis ei ole Eesti vaimule kohased. Räägitakse liberalismi ja konservatismi suurest kokkupõrkest ja mina ütlen, et tegelikult hägustatakse sellega mõtet. Tegelikult aetakse põhiprobleemidelt tähelepanu kõrvale. Meie Eesti tänane põhikonflikt on just nimelt konflikt ise hakkama saava, ise vastutust võtva, vaba mõttega inimese ja kodanikkonna ja kogukonna ning eeskoste ühiskonna, ehk sellise ühiskonna, kus parteiline võim on ehitanud pika toiduahela, üritab kõiki võimu nimel sellesse toiduahelesse aheldada ja paralyseerides siis sellega ka ühiskondliku dünaamika. Just see on see konflikt. Me teeme asju teistmoodi. Me oleme tulnud Eesti poliitikasse, et ütlemisega, et me peame Eesti poliitilist kultuuri muutma. Ja me ise muudame seda. Me näitame kõigile ette, mis moodi peaks tegema. Praegu see, mis toimub kohalike omavalitsuste valimistel, on omamoodi komejant, võiks öelda. Aga me ütlesime kohe, et palun ärge tooge ideoloogilist võitlust kohalikule tasandile, vaid otsige paremaid lahendusi kohaliku elu kujundamiseks. Parteid tahavad monopoliseerida kogu ühiskonna juhtimise, kogu ühiskondliku mõtlemise enda kätte. See ei ole õige. Me oleme riigina kõik inimesed, kes tahavad seda ühiskonda muuta, kes tahavad selle ühiskonna eest seista. Meie tegime otsuse, et me erakonnana ei osale valimistel ja ei osale sellepärast, et me tahame öelda, et riiklikel või maailmavaatelistel erakondadel ei ole tegelikult mingit pistmist kohaliku eluga. Või on pistmist, aga see on üleriigilistes küsimustes. Kohaliku elu küsimused otsustagu kohaliku kogukonna tegelikud liidrid. Me ei taha segada seda elu. Me ei taha sellist elu, et kuskil partei keskkontorist juhitakse mingisuguse valla elu, kus viiakse need samad konfliktid sinna kohalikule tasandile, mida peetakse nii-öelda riigitasandil. Me ei taha seda. Nende valimiste käigus on väga palju näha, kuidas kahetsusväärselt palju inimesi on selles nii-öelda parteilises toiduaheles. Ma ise puutusin kokku ka isegi oma vallas ja mitme inimesega, kes ei olnud nõus tulema valimistele kandideerima ainuüksi sellepärast, et nad kartsid, et nendel mingisugune töö või sissetulek võib selle tõttu ära jääda. Ja see on nagu väga mage olukord. Ja me peame selle olukorra lihtsalt lõhkuma. Me teeme ebastandardseid asju, me teeme teistmoodi ja me saame vaimu jõudu sellest, et me teeme asju teistmoodi. Me mõtlemegi teistmoodi. Ja me levitame, me oleme nagu misjonärid, me peamegi jutlustama, misukune see tuleviku Eesti on.